Phaidi hinkhe bayap rok, ang haino hai norokni bagwi tini story kwtal tubui phai tongphikha. Norok o story no yaphangni simi paithak jora khwnamwi tongdi. Tinini story hinkhe bini hamya jorao bini hamjakma bwrwi bono yakar kwlangmani. A jorao bini aswk kheno jora hamya, sajaknai phano se kok kwrwi obo hai. Phaidi hinkhe chwng o story no khwnamnani bwkhago thanglai sinai. Khoroksa chwla bo kwrwi nukhungni borok, tei bini nukhungo bini ama bai bo simi no tongo. Bini babu thwiwi thangkha. Bo class 9 no porewi tongkho phoro, haikhe bo porena muchungwi tongphano porewi manliya. Bo cherai jorani simi no nok nukhungno chole rwna bagwi buini aro samung rok rutugwi je manmani kisa misa samung rok khaina nangkha. Haikhe obo hai kheno bo cherai jorani simi no kosto khaiwi torwi logwi sikla sokkha. Tei o jorao no bini ama bo sak hamya kwlaijak, bachawi manya, jephru phano thongaro kwlaijak. Haikhe obo hai kheno bo saichung teibo kosto khaina nangkha. Bini amano de sak hamya mwrwknai, haiya hinkhe ba buini oro de samung rok rutugwi tangnai, obo hai wngwi tongkha. Tamoni hinkhe bini amano sak hamya mwrwgwi tongkha hinkhe tamo khe chanai, samung tangwi kisa misa manma bai se nogo chajaknai mairung phaio. Oboni bagwi bo bini ama sak hamyano saichungno muchungya twtwino yakarwi ma kwlango, tei bo bini amano sak hamyarok nairwna muchungjakgo. Haiphano tamo khe nairwi mannani, yaphao se aswk rang pwisarok kwbang kwrwi, chana nungnao no khoros paiwi thango. Tei o jorao no khoroksa bwrwi, borokni parani no, bo o chwlano dolrokni yang simi khe swngo, hamjago hwnwi. Tei o bwrwi bo class 9 jora no porejak, bo bai baksa no. Haiphano chwla aphuru kunu mungsa bono kok phirogwi saliya. Haikhe obo hai kheno para kaisa wngma bai waisa wuisu khe borok khoroknwi salbrum rereno dugan park rogo malai laio. Tei o bwrwi no bo bai dugan park rogo malai laikha hinkhe boni oro phaiwi kok rok saphaio. Haikhe obo hai kheno chwla bo bono twrwk twrwk bwkha habwi thangkha. Tei bwrwi bini nokni kok rokno bo bebakno sawi mano. Tamoni hinkhe para thansa wngma bai. Phiyaba je bini nukhungni problem no sawi manya, bo bwswk biyal khe tongwi ma tong obono. Haikhe obo hai kheno borok khoroknwi salbrum rereno nuklaiwi, twrwk twrwk malaiwi kok rok salaite salaite no hamjakma wngwi thanglaikha. Chwla buini oro samung rok tangwi nogo kiphil phuru rokgo borok khoroknwi salbrum no malai laio. Tei waisa wuisu khe chwla bwrwino bini nok rogo tilangwi thango. Haikhe obo hai kheno tonglaite tonglaite bo o bwrwino bwkha habwi no thangkha. Tei bwrwi bo chwlano kaham khaiwi no hamjagwi tongmani. Chwla buini aro rogo samung khaina thang phuru rogo waisa wuisu khe o bwrwi no bini amano mwrwgwi rok tongphaio. Haikhe obo hai kheno borok khoroknwi tonglaimani kwdwkmano wngkha. Tei obono bwrwini bini buma bupha song bo sawi mano. Haiphano bwrwini buma bupha song borok khoroknwi tonglaimano kunu mungsa hinya. Haikhe waisa wuisu khe bwrwi borokni nogono thuwi rok thango. Haikhe obo hai kheno borok khoroknwi tonglaite tonglaite teibo hamjakma wngwi thanglaikha. Khoroksa bai tei khoroksano nukya khe tongwi manlailiya. Salsa khe chwla bini amano kaham khe naina muchungma bai bini amano sak hamya nairwna bagwi bo teibo saktharwi buini oro samung rutugwi tangkha. Tei kisa misa je manmani rang rok khatiwi tonina chengkha. Haikhe bo borokni nok tolao borokni kheto kisisa jaga tongmano bo phalwi rwkha, bini amano sak hamya nairwna bagwi. Haikhe borokni nokthai simi no tongrwksio. Tei bo salsa khe bini amano sak hamya nairwna bagwi doctor kaham bono tilangwi thangkha. Haikhe borok parao sokphailiya, 6 month kahai wngkha. Yango bo chwla je manmani kisa misa buini hotel rogo samung rok khaiwi no tongo. Haikhe bini amano sak hamya nairowi tongo. Phiyaba bini ama teibo se sak hamya barejak, hamna nailiya. Tei o chwla bini bwrwi bai bo kunu mungsa contact kwrwi kha, pura 6 month kahai. Haiphano bo bini bwrwino bo aswk kheno muito manjago. Bo parao thangkha hinkhe puila swkang bini bwrwi baino malaiwi nai atwi rok khaiwi wansogwi tongo. Phiyaba yango bini bwrwi hinkhe tei alka bwkha wngwi thangkha. Bini bwrwi bono karwi tei alka chwlarok bai se tongo chao, obo hai rok wngwi tongo. Phiyaba bo oborokno kunu mungsa sawi manya, bini hamjakma bwrwi tei alka nangkha chwlarok bai tongwi tongo hwnwi. Tei o chwla hinkhe rang puisa gwnang borokno, tei bini bike rokbo tongo. Salsa khe chwla dogano thangwi bini amani banta chajaknairok paiwi tongma jora. Aphuru chwla bini bwrwino kamchwlwi kwtal chumjak khaiwi tei alka chwlarok bai bike kawi beraiwi tongmani nukkha. Tei o bwrwibo bono nugwi rwkha. Hinkheno bini hamjakma bwrwi bono nuk phano nukya swk khaiwi oro jagani kutulwi thangwi paikha. Haikhe bo bini hamjakma bwrwino tei alka chwla bai khe nukgwi purano bini bwkha baiwino thangkha. Haiphano bo o bwrwino kunu mungsa hinliya. Bo sak sakno kwpal hamya hwnwi uansukgwi oroni kutulwi phai paikha. Tei o chwla bini amano sak hamya hamrwna bagwi aswk kheno saktharma bai bini ama bo sak kaham wngphikha. Haikhe bo bini amano khe parao no teisa tonwi roi phigo. Tei bo hinkhe o hotel o no samung khaiwi tongphai phikha. Tei bo mas kakha hinkhe bini amano rang rok rohorwi no tongo. Bo bini amano satung watwi rok manjak roi samung kwrak rok khairoliya. Haikhe bo waisa wuisu khe nok rogo phaio bini ama bai malaina bagwi. Haiphano bo bwkha bising bisingo khe aswk kheno kosto nangjago, bini hamjakma bwrwino muito rok manjagwi. Hinkhe aswk jorano tinini o story, norok o story no khwnamwi bo bahai wngjakkha, comment khaiwi sanani ta pokdi. Tei video no chajakkha hinkhe like tei subscribe khaidi. Tei bo norokni chubachu manwi bwskang next time o video kwtal kwtal tubui manna twi. Hinkhe hambai aswk jorano video no paithak jora naima bagwi.